Estaba haciendo fila en el peaje como todos. Y pues me gusta siempre dejar espacio entre cada moto, pero no falta el afanado que se quiere colar. Como esta linda NKD, pero recorto espacio y no lo dejo meter XD. Pero fuera de chiste, respetemos la fila, por lo menos que igual nos rinde.